To ami khan laga Naga Homestay PG Hyderabad aji rati para Isor manu para kena prarthana kuri kena khuli dibole ase de. Etu karne moi morom kuri thaka moi laga Naga manu khan logote to update kuri di ase. Morom kuri na chutu se dangor tak apni khan kun video dikhibo, apni khan laga prarthana de moi khan laga nijor community society karne kind of a prayer home, kind of a community society gather kuribole aro journey aha khan relax kuribo para laga aro bimar samar aha khan ahi kena yate para ekdam takhan good health aro bhal result kuri kena Nagaland te wapas jabo karne. Hello everyone, moi morom kuri thaka moi laga Naga manu khan. Aji bi ami khan laga notun video te apni khan sob ke welcome kuri ase aro kiman ami khan laga video sai ase aro aji first time sai ase apni khan sob ke Jisu Christian laga morom aro blessing rakhi di ase apni khan sob ke. Aro aji ami khan laga video tu hoile ekdam special bhal video ami khan laga manu karne good news anibole ase. Etu karne morom kuri kena ami khan laga video skip nokuribi, last tak sai dibi. To moi morom kuri thaka moi laga Naga manu khan, Hyderabad te ami iman sal Isor para ami ke yate ani kena rakhi kena moi khan laga community society Naga brothers and sister, as a social worker, as a ministry, as a, like ki kobo na, sob mila mili to youth khan logote mili kena nohoile bi moi khan laga society community Naga association youth khan logote mili kena thakia time te bhal time bi bishi log pai kena aha ase, bia time bi bishi log pai kena aha ase aro prarthana kuri kena thaka nishina aji tu ami laga prarthana aro ami khan laga Naga manu khan laga believers khan laga prarthana Isor para answer kurishe koina moi hope kuri kena accept kuri ase. To pray kuri thaka nishina notun ghor aro Isor para blessing kuri dishe. Ami thakia jaga te toh alag ase. Tate toh hoile full house hoi kena ase aro yate notun as a Naga homestay bi kobo pare, PG bi kobo pare. Eneka laga moi khan laga Naga community society karne moi ekta opportunity anibo para laga ase. Etu karne Isor laga morom aro Isor ke thanks aro moi kobole mon thaka toh hoi, ami age te koa nishina moi iman sal Hyderabad te thaki na moi Naga manu khan karne kiman modot kuribo pare, moi laga time, moi laga through words, moi ki effort kuribo pare, para moi la para laga jaga moi la level para toh modot kuri kena toh ahia laga ase. Hoile bi kile mane moi khan laga toh ekdam chutu level, chutu jaga para help bachi kura laga ase. Etu karne sai kena aha hisab te itya tak Hyderabad te ami jani kena toh Naga homestay, Naga PG eku nai aro Nagaland house, rest house eku tu nai. Even North East laga homestay, North East laga PG eneka bi dikhibo para nai. Etu karne moi khan laga Naga manu khan kunba bimar simar ahe, dukh sukh para ahe, nohoile bi bacha khan laga admission, study karne, nohoile bi visitor eneka any kind of ministry ahe, missionary khan visit kuribole ahe Hyderabad. Etu time te ami kiman janibo pai, ami logote information ahe, ami koti thaki tate para host kurina aha laga ase. Etu karne itya toh moi khan proper Naga manu khan treatment ahile bi, visitor journey ahile bi, etu khan karne ami khan ekta ghor loi kena rakhi ase. Etu apni khan Hyderabad te ahishe koile toh anytime apni khan khobor dibo pare. Khali thakishe koile toh apni khan occupied kuribo pare. Aro another thing, 2 BHK hi ase. Ya, tate ekta room inside the washroom aro etu chutu hall ekta ase moi koa nishina. Aro tate ekta room ase, common washroom, kitchen aro balcony. To ghor ase, to ghor laga facilities to eni cooler khan ase aro washing machine ase, fridge ase, induction aro oven, like gas cylinder, everything. To apni khan ahi kena like a home, nijor laga ghor home feel kurina stay kuribo pare. Etu ase. To specially moi yate include kuribole mon thaka toh Nagaland para aha khan journey khan, not only for them. Moi morom kuri thaka moi laga Naga youth khan, Naga brother sister khan Hyderabad te kiman thaki ase, student hoile bi, employee hoile bi, apni khan jodi bimar samar hoi kena ase, dukh sukh hoi kena ase, spiritually, physically, any prayer needed ase, fasting lobole mon ase, 1 ghanta hoile bi, nohoile bi half day hoile bi, apni khan kunba fasting lobole mon ase koile toh etu tu specially apni khan karne space dibo. Etu apni khan ahi kena pray kuribo pare, fasting lobo pare, prayer meeting kuribo pare. Para tak moi bi apni khan logot te thaki kena apni khan ke modot kuribo. Prathana chutu moi laga small prayer para apni khan ke modot kuribo na special moi laga Naga brother sister khan karne opportunity etu rakhi dia ase. Door khulibo moi etia. Etu ase de, ami khan laga new home. Moi morom kuri thaka moi laga Naga manu khan yate ase. Aji enter kura ase. Ami khan laga Naga Christian Fellowship para ahi kena short time prayer kuri dibo. Etu ase, eneka ase. Etu small hall. Eku set up kura nai de. Eku set up kura nai. Aji ahi kena sapha kuri kena khali pastor ke pray kuribole ahi kena olop sapha kurina set up kura la ase. Aro uphale kitchen jabo. Uphale ekta room jabo. Washroom. Aro ephale toh yate bi ekta room ase. Already khuli kena ase. Eneka eku set up kura nai, eku ready kura nai, eku arrangement kura nai. Ena ase. Moi Good Night coil lagai kena ase. Etu karne dhua bishi ulai kena ase. Etu ase toh. Etia karne yate la toh bisna toh ekta ase. Aro mirror toh tate ase. Almara toh bishi bhal ase. Bishi sundur aro bhal ase. Yate side khulishe koile toh etia toh khali ase. Cupboard khan na eman sundur. Neat and clean. Ekdum neat and clean ase. Yate ase ekta washroom laga toh. Pani gorom kura laga bi ase. Gorom pani lagile aro ena ase. Sapha thik thak hua hobo para nai. Aji first day ase na. Ena la ase. Etu moi etia dusra jaga te jabo. Dusra room te na. Toh etu bi ekta washroom ase. Ya, etu bi washroom ase. Yate laga bi geyser pani gorom kuri kena use kuribo para laga ase. Yate toh jaile aro ekta room ase. Yate aro ekta room ase, hoile bi set up kura nai de. Very sudden ase, etu karne etia ena bisna laga nai etia tak toh enaka kuri kena ase. Cooler bi tate rakha ase, ene kapra suka laga cupboard toh eke ase, bishi standard ase, neat and clean, bishi sapha ase cupboard khan toh na, ena ase. Toh koa nishina etu bi ekta room ase, set up kura nai. Aro etia yate para ahile kitchen te jabo. Kitchen bi chutu hoi kena bishi cute ase. Drinking water, mineral water na, jai kena charta kinishe. Aro etu ase chuka toh gas cylinder ase, induction ase, aro oven ase, aro moi anishi sabji banai ase aji toh. Anishi sabji first day ase na, toh etu toh kile rakhish koile toh silver ase. Khana banai na oil khan na lagi bole, wall save kuri bole na rakhishe. Toh etia toh kitchen laga saman khan toh eku nai, eman komti ase, hoile bi aste aste set up kuribo. Etia netted khan toh yate ase, niche te bi ase, aro eneka ase. Tissue sishi khan bi phale bi ase, aro toh etu ase. Aji anishi banabo aro etu king chilli akhuni chutney banabo aro lau bhindi boil kuribole ase. Toh chuka toh eneka ase. Yate ahishe koile toh balcony aro washing machine toh yate ase. Moi khan ahi kena sapha kuri kena kapra khan eneka he chutu mutu kapra khan na letera khan bia kapra khan para ahi kena ghor khan sapha kuri kena thik se dhulai kena rakhi ase. Toh etu ase. Toh guys, moi koa nishina etu common washroom aro ephale ekta room ase aro etu hall ase. Ni chutu dining table na yate hall ase. Moikhan enjoy kurishe aji etu Thums Up ekta bottle aro etu enjoy kurishe. Ekta Konyak brother ekta aro moikhan laga Naga sister duita. Moi, ami khan charjon ahi kena ghor khan toh sapha kurishe, ready kurishe. Moi etu apni khan logote dikhai ase. Etu toh dressing mirror. Etu ase Naga Homestay Hyderabad PG. Aji toh first day ghor khulise, etu karne bishi short time hoa karne alag arrange kuribo para nai. Hoile bi Nagaland toh Naga toh Naga ase, Naga traditional khor hoikena moi gahori mongso suka aro anishi na, Nagaland para local gahori mongso pathaise Kohima te, our family para. Etu anishi logote moi banai ase. Takhan tinta family aro moikhan charjon aro, ya, toh rice toh duita cooker banai kena ase. Ya, etu duita rice banai kena ase. Hey, Nagaland laga kettle, wow. Hai, toh etu anishi banai ase. Aro akhuni chutney, green chilli tak tak banabole ase de. Wow, aro yate bhindi, lau, etu tu boil banabole ase. Toh very simple, etu ase Naga kitchen na, Naga Homestay na, sis na? Kumi na? Thank you. Thank you for cameraman. Ghor toh aji ahi kena khulise. Aro moi aji ahi kena khulibole plan thaka nai. Hoile bi next Saturday, Sunday te moi Isor jana manu khan ke, church member khan, moikhan laga INCF pastor khan mati kena, pray kuri kena, gather kuri kena hi start kuribole mon thakishe. Hoile bi suddenly very urgent moikhan Nagaland para ekta family ahishe, toh takhan hotel te yate local PG te stay kurishile. Ekdam bohibo napara laga letra, hygienic grooming aro ekdam bohibo napara laga hoishe koina, ekdam emergency takhan needed moi ke phone kurishe. Toh moi kuntu room te thaki ase, tate takhan ahibole mon thakishe hoile bi tate toh full house kuri kena etia ase. Toh moikhan tate ghor te bi nine members bohi ase, moikhan laga Naga brother sister along with family. Toh tate accept kuribo napara karne why not moi ghor toh loi kena rakhishe hoile bi pray kura nai, ahi kena sapha khan arrange kura nai, hoile bi Nagaland para ahishe, of course, eman dukh para journey kurina ahishe, aro ahi kena eman dukh pai ase, toh moi ki kuri thakibo? Etu karne moi immediately ghor malik toh, etu ghor malik toh foreign te thake, toh ghor malik ke phone kuri kena, aro moikhan laga INCF pastor ke phone kurishile, enaka enaka emergency hoishe, pastor, upai nai, toh apuni time paile ahi kena ghor toh ekbar prarthana kuri dibi, enaka hoile moikhan laga Naga manu ekta family ahi kena dukh pai ase, tai khan ke help kuribo, tai khan ke stay kuribo dibo koi kena moi plan kurishe. Toh koa nishina aji ahi kena moikhan laga Naga sister tinta, duita aro moi, moikhan laga Naga brother ekta ahi kena mili kena sob thik thak sapha kuri kena arrange kuri kena, arrange in a sense, etia toh eku set up toh nai hoile bi etia needed karne toh sob thik thak kuri kena moikhan laga Naga family khan ke rukhi ase. Etia kiman time hoishe? Ha, etia 6:18 hoishe. Moikhan laga Naga family khan bi takhan bacha laga study karne ahishe. Study la purpose toh 1 week toh bohibo ase takhan Hyderabad te, toh takhan college para na, etia takhan la native birai kena aha ase, aro moikhan laga pastor bi ahi ase rasta te. Maybe takhan eki timing te pongchibo pare, toh takhan ahi kena pongchishe koile toh moikhan prayer get together kuri kena, prayer get together kuri kena eke logote moi ene akhuni green chilli chutney aro anishi bana ase, etu eke logote dinner kuribo aro prarthana rakhi dibi na, etu request rakhi dia ase. Toh aji ami khan laga video toh yate para rakhi ase. Moi next video te bhal para ase Naga home, Naga Naga feel kuri kena na, Naga home nishina moi ki pare etu set up kuri kena, decoration arrange kuri kena apni khan logote video anibo de. Thank you so much everyone for watching my video.